Hola, ¿qué tal compañeros? Aquí con una lavadora. Es una Centrales, o aquí en México es Easy Mave General. Tiene, tiene juego en el poste, juego en los valeros. Es lo que quería mostrar. Este juego no es normal. Aquí quería comentarles compañeros este detalle. Esta lavadora le cambiaron las 4 varillas nuevas, pero se las pusieron todas iguales. Entonces es un problema porque las varillas que cargan el motor son un centímetro más largas de los resortes, entonces vamos a tener que sustituir 2 resortes. Ya reemplacé 2 resortes verdes por 2 azules. Se van a decir, bueno, que tiene que ver el color. No es el color, sino lo largo de los resortes. Aquí se ve claramente, compañeros, como el resorte azul es un poquito más grande. Esto es porque son los que van a cargar el motor. El aro de la tina mide 52,5 por 6. Y bueno, aquí ya tenemos la transmisión ya ensamblada, ya le cambiamos sus rodamientos. En algunos países les llaman rules, aquí en México le llamamos valeros. Y aquí lo que le estamos mostrando en el video es que al girar la polea la transmisión debe de sentirse muy suave y no debe de girar el poste, únicamente debe de girar lo de adentro. Esta es la transmisión Amazonas, compañeros. ¿Pueden ver cómo la puedo mover con el dedo? Así de suave tiene que quedar. Cuando gires la polea el poste no se debe de mover.